sana. Iche komon keyai ra kijana. Manoe any ale ngwany kiba nee koyet ne kikiyoen en bitonin amun kikiyom ng'oliot koyet. Tulwoni kou ye ikere komiten ketik, ko sana sana kora komi ketik che alen kure ropta. Kobwa Masaek chukan matakonyor tuga, kwo kokere menjo ole mi lagok kobar ng'etichoto tugul. Kikokon biik chechang arorunet ak atindonik chechang kosubkei ak ole kipcheengei bororietab Kalenjin koyob mornosiek chechang ak ibinwek tisap che choton ko Maina, Chuma, Sawe, Korongoro, Kaplelach, Kimnyike ak Nyongi. Niton ko kikoib kakuyosiek cheterter akobo historia nebo biikab Kalenjin. Kuren biik chechang tulwab Kipsigis, komiten biik chekuren tulwab ng'etik, ak kuren alak tulwab lagok. Niton ko tulwet nemiten Kericho County, komostab Londiani. En konyon netebes ko kikirutechi kokwetab Tulwab Kipsigis en Londiani Sub-County, county nebo Kericho, en tetutiet nebo kenai chechang akobo tulwoniton netinye komonutiet neo kot mising en bororietab Kalenjin. Kongoi kabisa. Karibuni, karibuni. Kikurenon Joseph Arap Koskei. Nemenye tulwoni. Chamegei oling'wong. Mwaat kainet anai. Ong'eten ano? Kericho? Karibuni. Ani inendet kekuren ng'o? Kevin Rotich. Bo Kapkomosek, weri kitupche. Aha, ko nini? Narachek. Kaptuyek chichi. Kiptuyek. Komosini? Komosi ak ane. Joseph Kipng'etich Arap Koskei ko meng'indetab kokwetab Tulwab Kipsigis koboch kenyitab 1968. Yes. Kikurenon Joseph Arap Koskei. Ole kikisikchinon ko Bureti. Ole kikuren olimbo Cheborgei. Yes. En 1938. 1938. Kenyisiek ngunon 80, aini anome nebo 81, koboch ngesichon en olimbo Cheborgei. Kiboisiechi inendet serikali ko konetindet kong'eten kenyitab 1961 akoi kenyitab 1972, ole kibakakta inendet konetisiet ak koek kirwokindet nebo location nebo Londiani, ne en inguni ko kikepchei koyob chechang cheboto Londiani, Kedowa, Soket, Lemotit ak Kipsirichet. A netai ne kirwokindet netai ne Kipsigisindet en koroni. Nebuch ko ki biik alak, ko ki bororiosiek alak che kianyortoi. Aboisien ng'alekab kirwoknotet kepcheate amun kiakial mbarenichu 1968, kiakial mbarenichu. Ko korok atilin, ko kiolen ng'o mbarenik? Kikiolen chumbek, settlers. Okay. Settlers. So, bas, ko yeah. 1983 anam aiku kirwokindet en Londiani location. Akoi 1988 kepchei. Kitestai niton akoi kenyitab 1991, ole kiwo kamung'et inendet en kasitab serikali ak bokonam temisiet netesentai akoi nguni. 1991 June abakach kasit age tugul nekibo kirwoknotet. Ko biik tugul ko kiyobu kebeberwek chebo olimbo Misri ak kosib River Nile. Biik tugul ngo Kosobo, ngo achon, ngo Kegoek, ngo achon ko kibwone tugul en Misri. Kosubkei ak olengendo inendet ko bororiosiek tugul chemiten en Kenya ko king'eten Misri, ole kiu ichek kosubu oinetab Nile akoi Lake Albert, mailisiek 4,200, nekerkei ak kilomita 6,800, en kenyisiek chechang chekikosirto, ak yeitya kochut ichek Kenya kobunu tulwetab Kony anan Mount Elgon. Nyot ko ki kandoindet nekindochin lagok kong'eten olimbo Elgon. Kibit en yoton kandoindet nekekuren Myot nekindochi bororietab Kalenjin kong'eten tulwab Kony akoi tulwab Kipsigis. Kitindoi Myot lagok lo che choton ko chepto agenge ne ki Taita ak werik mut che choton ko Sabaot, Kipsigisin, Nandin, Keyot ak Tugeniot. Choton komiten akoi nguni ko bororiosiek chebo Kalenjin. Chebi Taita ne ko kingokakobwa biik chekibwone ak ichek kosibu chekibo Maasai. Konyon koit komwa boiyot nebo Maasai age nekimuti akine biik kole, "Otoi nee Chebi? Itoi nee boiyondoni Myotini Chebi?" Kolenchi, "Mananyun, ma lakwenyun." Kolenchi, "Amache amut." Ko ki Masaindoni ko kikure Solaja. Kimwochi boiyondonoto kole, "Isikonon nee?" Komwa Masaindet kole, "Akonu teta kwabai." Yaani teta ak moita ak sotet, sotet nekikikechin chego ak sotet, sotet nekikikechin chego. As konam koyomis kora kole isotoni, kingokakomut Chebi Masaindoni Solaja, kole isotoni, ko iluen inyeken ak chepyoseng'ung. Ko lagok ko yekikei tanyi amun kiabai, kekechinechi lagok kindechi sokek. As ko kikibur, keyatita lagok amun mongen ole kikiyatitaiten en komosin, keyatita lagok chetai. Keyatitai lagok amun kiyakobur lagok, kakebwa en oreyun kialok oino en nini, Lake Albert, sikoba kenyon kewasta Lake Yoga, koimutab katam, kebwa Mount Kenya, en nini, Mount Elgon. Bas, kenyon keker ko kikobur lagok kenyisiek chechang amakiyatita. Bas, keyatita lagok koboto werit neo nebo Myot nekikure Sabaot. Sabaot. Ko nemonyo koroni, monyo tulwoni kikere nguni. Kanam anyun Myot inendet amun ki kandoindet. Konam Myot kole kakimach kitakisiptengei. Kebakach Sabaot en Mount Elgon. Sabaot. Kiran kwo barak rorunetab beek chekiee ak amitwogikab kiagik ak biik kosubkei ak koitetab biik nekian kwo barak. King'at anyun en niton Myot kotestai rutoito nebo cheng'etab amitwogik ak beek chekiee, ole kikibakach Sabaot ne inendet ko werit netai en tulwetab Kony, kebokokyi teta agenge ne ki cherakanet. Sabaot ini ko kikibokokyi anyun amun kakibur kenyisiek chechang, kebokokyi cherakanet nekinye keketi chekiyakobit alak. Kitestai banda neloo kot mising en kenyisiek chechang, ole kikibun katat nilel ne nguni ko Kitale, Lelderet ne nguni ko Eldoret, Timboroa ne nguni ko Timboroa, Sugoi, akoi tulwab Kipsigis. Eng kenyisiek chuto tugul kotesetai banda komakiyatita lakwa age tugul koboch konam uet en olimbo tulwab Kony. Tos kibunu ano kainet tulwab lagok? Tulwoni kekuren tulwab lagok. Ak kekuren sait age tulwab ng'etik. Ko sikekuren tulwab lagok, ko kiyakwo Solaja nekandou nekimut lakwetab Myot chepto agenge nekalenen kitaita. Konyon kwo Solaja olin alen koo kemeut. Konyo kondo. Konyon kwo Highlands. Oliep Highlands chu miten Highlands Hotel en oliep Molo. Koyoki twa. Ko kingenyon keyatitai lagok chetai en tulwoniep lagok. Keba kele le miten riu Masaek. Keba keke tuga en Masaek. Keba kebor tuga. Keba kebor tuga. Ko ye kibor tuga kosib Masaek che kimite tulwoni Highlands olino, che amun ki suswek olonito tugul. Ko bichu chok chu ko kimenye tulwonito ng'weny ireu, takoraborwok amune asibeten ko kimeng'isien. As ko kingeke tuga en Masaek Solacha nikan en yuno. Kosib tuga Masaek. Ngotu ko kokiyatita lagok che tai en reu. Komweyo biik amun kiosnet ine, kewalen ko mawe tua. Kechorta tuga alen keunyaten oli amun kiosnosiek emoni. Kechorta tuga, konyorta lagok icheken, kakomwei biik chekoribe ak ichek lagok chekokiyatita. Kobakach en menjo ole koburen lagok. Kobwa Masaek chukan matakonyor tuga, kwo kokere menjo ole mi lagok kobar ng'etichoto tugul che tai che kikakiyatita. Kiteb anyun bororiet akoi kobit lagok alak chekeyotitoi ole kikiyatita ak ketoi kekur ibindo netai, ne noton ko Maina. As ko keyatita lagok alak ak kekur ibinda netai nekikikuren tulwoni nekikuren Maina. Kisub ibinwek alak cheboto Chumo, Sawe, Korongoro, Kaplelach, Kimnyigei ak Nyongi. Maba en yuto kora bichuto kobo Kalenjin tugul en tulwoni kotakai kekur ibinwek tugul. Ako kingemoche keyatita lagok alak tugul en kenyit age tugul anan en kenyit age tugul kenome eunek sikesungukan tulwoni, kesungukan tulwoni siketochin ibinda. Tos Masaechu kibokyi bichu? Bichu. Kitakisub kele kiba ano? Kiba cheken. Ako ole kikitokyingei sikeba kemach kekete kwa en Masaek, ko kimakikon chepletiot nekitanyolu ketesta nikan Kabai. Ko makikon, ko kilenen ngap menye yu Salacha nan kiba kereben, keborun kwak. Ko nibuch ine ko kikibendi kele kesuen chepletiot. Kitestai anyun niton eng kenyisiek che nekit 100, ole kibit maketab kecheng koret nebo ra ak amitwogik chebo kiagik ak biik akichek. Kingoitita Besiany, ko amun kitakosobe Myot. Kitakosobe Myot ini. Konam anyun chito nekikuren Nondin kole akere olin ko kikere in Tindiret ireyu, kole akere olin bo Elgon olin komemi ichek. Amun kingebiwone kemoche kilala maat nekere ko kele takosoptos anan kibo kobek. Konam kole ngap akere maat en olino, ko akokere Tindiret ireyu. Konam anyun kole kamache keweken kebe, ko kimakochomdo kwanda kotakewek oret kole okere koweksei let olin. Omoche obe Misri kokeny. Bas ko koyan ine kikochi grupit amun kiakochang'a biik kora. Kobach Nondindet netai nekimanda en tulwoni. Amun ingikere kimoche koitita tulwet olin kolene makere ichet en olimbo Elgon. En Elgon. Olin king'etunen. Ole king'etunen biik. Keba keit oliep Tindiret ko matakemuch keba amun makere tulwet inoni kibo Mount Elgon. Kipsigis ko kayumetab kei nebo oeng nekitoi bandanywan kotokyigei Cherongo kobune Chepsir, Kapkutuny kor ne en nguni ko Kapketungur, Chesumot, Kapkerichek ne en nguni ko Kericho, ak kotestai, kotestai akoi ole menye en nguni. Bas, kibur kitikin kora. Kosom akine Kipsigisindet. Ako kitomo any kekuren Kipsigisin. Kosom chito age akine, grupit age. Kole kakimach kebe, ki Chepsir inon ko kitoku suswek kabisa, kole kakibe amun kikere suswek, kekonech ak echek Moen kebe komosin bo, komosi kitom kekuren Chepsir. Koba any iman, kichunda boyondoni. Bas, koba koitita Chepsir, kemeng'is kitikin. Ko ye kimeng'is kitikin, kong'et koit kemeut. Kolal maat kemo nekaib koristo. Kolal emet en Chepsir. Kolal olon tugul en Chepsir. Ani tun kakomisok maat, komwochi anyun nekindochin ak ine nemakimwa kainet ak kikimwa Nyotin ineken. Komwochi biik kolenchi chekamuti grupinyin, osten sirek chekikiloche mokotok. Onge ketemisien, yani kichut ak ketik chekakichongan, chekaike mokombet nombo eik. Asikekol bek amun kiibote biik chekakoba kemutyin tuten. Ketem bek en Chepsir. Osten sirek. Akisto sirek ko ngoroik, ketemis. Ongeyai kasit. As ketemis any maeche koruryo bek. Koruryo bek en Chepsir komie. Tun any koruryo bek kele, kekesyini nee bechu? Kikesyini nee bechu? Kele ongeng'et kecheng tugun kole, tugun keroprop tuba tugun asikobit kekesyin bek. Kekes any netwo kora, kele ara kindo nee kimoik chekakichop. Kele ongeyai kiy nekikuren kerebet. Keyai kerebonikan. Ko yekiyai kerebonikan, kenyon koteben biik alak kole so kuren nee kiito, kele kakile kikuren kisiat. Kisiat. Ko kisiat ni any ko nekibo ketou en Chepsir Kipsigisiek icheken. Kimabo bororiet age tugul. Konam Kipsigisiek kesongan kidogo keba olon kuren Kapketungur. Ko Kapketungur ko kingeitita komi koik, alenchon miten olonito kora. Kenam kele otui, otui. Ong'et olenjin komong busiek en asikekwany. En bechukan? En bechukan. Kekuren any Kapkutuny Kor, makimo kekuren Kapketungur. Kapkutuny. Kutuny Kor, Kor. Kor ko, Kor, tos noto? Kor ko. Okay. Kor ko. Ko kutunyo kong'a bek en koik kochilchi koik chekakinyorchi olinito bo Kapketungur. Ketakibur kenyisiek alak en olonito. Ketakibur kiten keba ole kikuren Chesumot en ng'weny yon. Ak keteme bechukan kora. Yekiitita Chesumot, ko kichang sosurek ak ne ak ne, kenam kelenchi biik olon oboisiei onopchingei sumotik. Sumotik ko sokekab sosurek. Kele amun kikakisto ichechun alen ot kilolyo sirek. Kebendat buch kou tuk. Tos kainet Chepsir? Ko kiyobu sirek. Kikainet kisto sirek asiketemis. Asiketemis. Ketakeba kipkoi, keba ngemi olon bo Kericho, kalen konam komioso biik, komioso biik. Kobit biik chengen kerichek kele kalyan momit ichechu, kalyan momit ichechu. Kekuren olonito Kapkerichek, kotun konyowelel chumbek kityo kekuren Kerichot. Ak ko biik chekikonu kerichechu kekuren Kapkerichek bichoto amun kikilenen kalyan mobosu ale kosoben bichon chekokikochi en koik kotakele Kapkerich. Kapkerich. Amache atar korok amwa ale en boror, en bichuto bo Kipsigis ko kikiba komositon ak kepcheatkei, kepcheatkei ak kewone bunik, ak kewone bunik, ngolie Belgut, ngo ano ko kimi kosobek chekiakondo, chekisib kondo en bichu Kalenjin. As ko kingomiten kebeberwechuto tugul, komakimeto ibinwechu kiche tugul, ngeyotito look, ketochingei ibinda. Ibinwek chekikekur ngeba yun ko 20. 20. Ko ibinda agenge kityo netomo kekur konyil oeng, amun ibinwek 21. chekimoche kekur nguno koit kasari. Ibinda netomo kekur nebo oeng ko Nyongi ineken. Nyongi nekiming'in any en bichu tugul. Keiyo ak Tugen kokiba kotokyigei Timboroa, oret nekikibunu en olimbo Elgon, kiptuibatoi nebo Miot ne inendet ko kwandanywan. Tos nee nekiyai icheket kowek kotokyigei oloton? En kebeberta nebo oeng ak nebo let kekere amune ak kelany tulwet akoi barak asikobit kenai chechang akobo tulwoniton. Menakte, ametwaite.